Kedamtang patumi 2025, Phaikuni niphai 20 arni, ladak 26 Lower Bamri angkang Nongtu Dolamara a-PS along APHLC asong chethan chimum amei kangni pon. Labangso amei along Lower Bagori CC Committee a-President Mondor Sing Ingti ahin pensi labangso amei chepahem ponlo. Lapen labangso chethan chimum amei kachopha pon alamthe, ladak Lower Bagori CC Committee a-General Secretary Robin Rongpi ahin pensi labangso kachopha alamthe than pachini pon. Labangso amei kepado pon aputhak lapen labangso amei along kachetong abangphu abangpi aputhak ladak Lower Bagori CC Committee a-President ahin pen neli aititer aphan karju ahut nangkapachinidun alamthe aputhak angton pen nanglitum arju-ik tha. To pini nanglitum ladak Lower Bagori along, ladak Nongtu Dolamara along nanglitum APHLC atum kachingrum lapen ladak meeting kedo aputhak alam angton pen nanglitum than-ik tha te. To aphrangsi nanglitum IT cell atum do-an aphan sitame nelitum dak avar kehat LA lapen ke dak Lower Bagori CC Committee, Youth Wing, Women Wing, PS, pen pini dak nelitum kachetong ke, mano nelitum PS President Secretary atum pen nelitum chethan chimum. Laso chethan chimum along pini nangchetongdun lake Howraghat LA pen President lo, akehai Suren Kramsa alangli ke President lo, lapen ke Robising Ronghang lake Howraghat along General Secretary lo, lapen ke dak nelitum abang ke lake Bensing Phangcho lake Howraghat LA along Assistant Secretary, lapen ke Jigenda along ex candidate. Lapen pu neli arvi abang ke lake nelitum Duar Bagori along CC along a-General Secretary, lapen neli methang abang ke lake Duar Bagori along CC along a-President, pen pu nelitum along nanglodun abang ke Duar Bagori along Women Wing keja atum President Secretary, lapen ke Youth Wing along keja President Secretary, lapen ke PS along keja President Secretary atum lo. Lasi pini nelitum ladak kopi pusi nelitum dak mei kedo ma pute, nelitum kachethan chimum amei si kepado pon. Lasi nelitum kachethan chimum ke lalo, nelitum APHLC ke hala Congress, BJP atum a-YSDC along akeklem a-politics pen ke kachiprek sining pen longle lang, kuti helo ta, lapen chiprekpik lang, akik pen akelok poteng lang. Lasi ladak abang ke nelitum pini dak kachetong ke klembang atum do-an pute nelitum chechinilap nangji pusi nelitum pini dak kachephalo. Lasi ongdung atum Duar Bagori non la kedamtang nelitum aphan constituency along pen nelitum LA nangkethak do. Lasi laso nangkethak dak pen ajok Howraghat la nelitum PS krephli nangpalodet. Lasi la PS krephli President Secretary atum Howraghat a-President Secretary LA along keja atum pachini nelang pusi chepachini tungduk pusi pini laso pen pachini ajai mek chitenglo. Lapen nelitum pini mesen pen alanglitum sitame pini vang pen ladak PS along keja a-President Secretary lapen Youth Wing, Women Wing atum aphan ante ta alangtum nangchepachinilo. Lasi chepachini pen pini nelitum so dak mesen pen sai dengponlo, kevangjilang 2026 MLA abang ke nelitum ko jat pen sono nelitum MLA kechepai detji aphan nelitum nang bidi sere chepiponlo. Lapen ke ongdung nelitum abidi sere kechepi pen ante nelitum PS along keklem atum an sitame ning samjin pen dengponlo, lapen ke Youth Wing atum ta dengponlo, lapen ke Women Wing atum ta dengponlo. Lasi alanglitum ning klarsap pen keklem kedamji aphan alanglitum sitame ning aklong pen chesik chedang ponsi non irui irui ni pen lote alanglitum arong tin dam pen birta pidam pon je Karbi Anglong along ahokpet political keklem, ahokpet asongjapo komat ma, labang ke ilitum kechinivek nangji, lapen longri longpat aphan, lapen hemprek aphan kachesong thip komat party ma pulote APHLC party henlo. APHLC party jongsi haihelo, pahai thekthelo pute Karbi Anglong ke non kedamtang an kesung chot kali, non kevangjilang si ilitum kesung, ilitum chechini un-e pin, ilitum matha un-e pin, keduk kesung kachetong nangji aphan ilitum angring thepik, angring thepik kali, ilitum lake ahokpet. Lasi non ke sitame ilitum chinilo, Pini Team Karbi Anglong atum longle cherai thekthe, ahoi do cherai thekthe, Karbi akhei aphan cherai thekthe, lapen ke ilitum dak Karbi Anglong along konane keduk kesung sitame alanglitum pen ke mesen pen akangsai the pini arni ta. Laso apotsi ilitum pini kachingki nangji abang ke lalo, apor ilitum aphan nanghonghe. Laso apotsi non BJP akeja aparty aphan abang ke ilitum ke kachini nangji ke lalo, do-an a-Karbi arat ta BJP along kedunlo pote ilitum ke poison kecho ateng. Lasi BJP along pen kedun atum an ke manghu mangram asonsi doklo. Akhei kevir chechinine, alongri konbomlo chechinine, lapen ke keduk kesung chechinine. Lasi non laso keduk kesung pen ako hemprek kepalongverji aphan Karbi akhei jongsi kevangjilang an jokvan nangji pute, komat leadership alongsi dodun nangji ma pute, ilitum aphan nangkeja J.I. sir alongsi, ilitum J.I. sir retired IAS alongsi ilitum ke arjapdun thip pen alangli nangkeja along ilitum jakong herang pidun pen ili alangli kemang kechunlo pute Karbi akhei kesung ta kejoklo, lapen ke ilitum akemang hemprek ta longpo pusi nelitum pini dak chethan chimumlo. Lapen ke ongdung atum Orunodoi le kethe kali, lapen ke hemso le kethe kali, ration card le kethe kali pusi penang an rong atum ta non pen abang ke aning kebi ringtilo, lasi kevangjilang MLA abang ke APHLC si haivekpo pusi nelitum pini ladak media hoi pen sitame nelitum klardak pen pachinilo. APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Rat kachesong pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Khei ahut pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Khei ahut pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Longle kachelar nelitum kroi thekthe. Nelitum kroi thekthe, nelitum kroi thekthe. Amdani ambani aphan longle kepeng nelitum kroi thekthe. Nelitum kroi thekthe, nelitum kroi thekthe. Sixth Schedule long live! Long live, long live! J.I. Kathar long live! Long live, long live! Rat akemang papleng nang ma? Papleng nang, papleng nang. Rat akemang papleng nang ma? Papleng nang, papleng nang. Jakong langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Jakong langno pavir nang ma? Pavir nang, pavir nang. Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase! Hemprek longle tik! Itum sase!